Bék hanya 5 thon sigoe geutanyoe taturi rakyat. Bék hanya tiep pemilu dan tiep pilkada geutanyoe bersilaturahmi dengan masyarakat. Dan lôn tuan pike, meunyoe tareunungi peue nyang ka geusampaikan meunoe, nyoe jeuet keu saboh catatan, jeuet keu saboh ceureumen bagi geutanyoe mamandum dalam organisasi Partai Aceh, dalam organisasi Komite Peralihan Aceh, bahwa geutanyoe nyang ingin tasampaikan kepada masyarakat mamandum bahwa geutanyoe mantong mampu bercermin. Geutanyoe mantong mampu tadong dikeue ceureumen, takalon soe geutanyoe, soe droe teuh geutanyoe, dan peue nyang geusampaikan lé Panglima Daerah meunoe, nyoe nakeuh saboh statement, saboh pernyataan nyang cukup ikhlas dari geutanyoe mamandum, bahwa geutanyoe mantong tatusoe soe droe geutanyoe, tatuho ho akan tajak geutanyoe mamandum. Udeb Partai Aceh. Udeb Partai Aceh. Teungku-teungku mamandum. Lakée geutanyoe muphom, tanyoe mamandum nyoe nakeuh keuluwarga besar peujuangan. Watée ka taduek lagée nyoe, lagée geusampaikan lé Panglima Daerah meunoe, hana Komite Peralihan Aceh, hana Partai Aceh. Teutapi geutanyoe mamandum ureuëng Aceh, khusus jih Bireuen, geutanyoe nakeuh keuluwarga besar peujuangan Aceh. Deungon ureuëng droen, masyarakat nyang ka neuinvestasi, neujok pangkai terhadap peujuangan nyoe. Kon hanya beudé, tetapi juga sikat igoe dan ilu dalam. Nyoe menjadi catatan bagi geutanyoe mamandum. Saboh catatan nyang sabe-sabe harus na lam langkéh geutanyoe tentang tujuan dan rencana peujuangan geutanyoe untuk masa yang akan datang. Teungku-teungku mamandum, pasti dalam tiep-tiep tapeubuet na hai-hai nyang salah. Meuhan nyan berarti geutanyoe hana tapeubuet sapeue. Tiep-tiep tindakan nyan pasti melahirkan buet-buet nyang salah. Teutapi saboh jiwa besar, saboh keumampuan geutanyoe, meunyoe geutanyoe mamandum mampu bercermin dan memperbaiki setiap kesalahan-kesalahan yang pernah talakukan, dan Partai Aceh siap untuknya. Duek Partai Aceh. Hidup Partai Aceh. Tanyoe siap melakukannya. Teungku-teungku mamandum, bahwa perjuangan nyoe gohlom selesai. Sabe-sabe ureuëng tuha geutanyoe dalam setiap pidato-pidato politik, dalam setiap pernyataan-pernyataan di media, sabe-sabe geusampaikan bahwa perjuangan nyoe gohlom selesai. Bahwa perjuangan nyoe adalah sinambong penerus daripada perjuangan-perjuangan nyang ka geupeugét lé indatu-indatu geutanyoe jameun. Geutanyoe takoh beudé, lagée geupeugah dalam syair bunoe. Teutapi geunantoe dari koh beudé nyan nakeuh partai politik lokal. Partai politik lokal nyan peue? Partai Aceh. Nyang lagée ka geusampaikan lé Panglima Daerah meunoe, nakeuh partai yang memiliki hubungan khusus dengan perdamaian Aceh. Pakon perdamaian terjadi? Karena geutanyoe tapike, karena geutanyoe mamandum tapike bahwa tanyoe akan tabangun nanggroe nyoe dalam situasi yang damai. Bahwa nanggroe nyoe hana akan bisa dibangun dalam situasi yang karu. Alat tuka jih peue? Alat tuka jih nyan keuh nakeuh Partai Aceh. Sehingga Partai Aceh nyoe pakon kemudian wajéb untuk sabe-sabe tapeumeunang, karena nyoe nakeuh unsur penerus daripada perjuangan-perjuangan masa yang lalu. Meunyoe na keusalahan, nyan oknum. Meunyoe na pat nyang hana salah, nyan tapeutepat. Dan tanyoe teungoh dalam proses nyan, deungon dalam proses melakukan peue nyang akan leubeh jroh untuk masa yang akan datang. Teungku-teungku mamandum, kaum mak dan kaum ayah. Peue nyang membedakan antara capaian politik uroe nyoe dengan capaian politik ureuëng-ureuëng awai? Bahwa perjuangan Aceh kon perjuangan thon 90. Bahwa perjuangan Aceh kon perjuangan thon 1976, tetapi perjuangan Aceh nyoe na sejak 1873. Peue capaian politik nyang ka tateumé sampoe uroe nyoe? Na kheueh geutanyoe na partai lokal. Geutanyoe na kebebasan politik kepada partai lokal untuk meneruskan perjuangan geutanyoe dalam bingkai negara Republik Indonesia. Nyan capaian geutanyoe. Sehingga cukup that sedih meunyoe 2014 nyoe jumlah kursi geutanyoe rhot. Pakon? Karena tiep-tiep ukuran Aceh di mata Jakarta nyan hanya Partai Aceh. Teungku-teungku banmandum, nek-nek geutanyoe geumuprang ketika Darul Islam, Tentara Islam Indonesia jameun Abu Daud Beureueh. Perjuangan masa nyan melahirkan lhée boh keistimewaan. Keistimewaan di bidang agama, pendidikan, dan keistimewaan di bidang kebudayaan. Lhée boh keistimewaan. Yang kemudian pemerintah pusat berjanji, lhée boh nyoe menjadi kewenangan daripada pemerintah di Aceh. Tetapi sabé nyoe tidak terjadi. Nyoe hana teurealisasikan. Hana. Hana. Pakon hana? Karena sipeue nyang tuwoe nek-nek geutanyoe masa nyan, peue alat politik untuk sinambong daripada perjuangan pasca perdamaian Lamteh. Hana alat politik sapeue. Tetapi ketika Helsinki geutandatangani lé ureuëng tuha geutanyoe, na capaian politik nyan, peue nyang keuh nyan partai politik lokal, Partai Aceh. Dan uroe nyoe geutanyoe tadong di sinoe di lapangan nyan dalam rangka merebut kembali perjuangan politik pasca 2014. Teungku-teungku mandum, kaum mak dan kaum ayah. Mengingat watée, tanyoe harus persingkat bahwa 2 buleuen teuk tanyoe akan tahadapi pemilu. Peue esensi pemilu? Pemilu nyoe kon hanya tindakan beudôh éh keunan jak bak TPS. Tetapi pemilu nyoe memiliki unsur dari penerus kerja perjuangan geutanyoe. Nyoe kheueh pemilu tanggai 9 nyang geutanyoe akan teuka u meunasah atau pat mantong TPS nyan dipeuduek. Nyoe saban lagée perjuangan geutanyoe jameun watée nanggroe teungoh dalam huru-hara. Nyoe pemilu buleuen April, 2 buleuen teuk. Nyoe adalah esensi daripada perebutan kekuasaan. Esensi tacok nanggroe dalam nanggroe nyang demokrasi, dalam sistem nyang demokrasi, nyan nakeuh pemilu. Sehingga pemilu hanjeuet tapeugét sebagai sesuatu yang main-main. Tetapi pemilu adalah sesuatu yang serius dalam rangka untuk melanjutkan perjuangan geutanyoe. Teungku-teungku banmandum, kaum mak dan kaum ayah, nyang akan neupiléh uroe nyan, nyan calon legislatif, kon calon eksekutif. Tanyoe ka lheueh tapiléh calon eksekutif ketika pilkada nyang ka u likot, dan alhamdulillah, Partai Aceh menang. Geujok kepercayaan oleh rakyat. Doktor Zaini sebagai gubernur, Mualem sebagai wakil gubernur, di sinoe Teungku Ruslan jeuet keu bupati. Nyan nakeuh eksekutif, pemerintah, ureuëng po nyang mengeksekusi, nyang melaksanakan banmandum hal dalam nanggroe. Tetapi nyang akan tapiléh buleuen 4 eunteuk nyoe nakeuh legislatif. Peue tugas legislatif? Tugas legislatif nyang phon nakeuh peugét undang-undang. peugét kanun. Meunyoe di kabupaten, peugét kanun kabupaten. Bersama-sama dengan pemerintah merencanakan pembangunan, menganggarkan pembangunan, mengawasi kinerja pemerintah. Nyan nakeuh tugas daripada legislatif. Cuman uroe nyoe teungku-teungku mamandum, Partai Aceh berkuasa di provinsi. Partai Aceh berkuasa di kabupaten. Cukup that rugoe geutanyoe meunyoe Partai Aceh hana berkuasa di parlemen. Pakon? Karena han akan na sinkron, han akan saban peue nyang geupeugah lé pemerintah deungon peue nyang akan dipeugah lé parlemen. Akan terjadi tarék-menarék anggaran, han akan dipéh-péh palée, i DPR itarék u timu, i pemerintah tarék u barat. Nyoe nyang seungsara nakeuh rakyat. Untuk nyan, teungku-teungku mamandum, beutapeusinkron. Pemerintah ka geumat lé Teungku PA, bupati geumat lé Teungku PA, meunan cit di legislatif geutanyoe harus geumat lé Teungku PA. Pakon? Sehingga sinkronisasi pah antara pemerintah dengan legislatif. Pembangunan pih jeuet tapeugét. Di gampông-gampông pih, di geutanyoe, lagée nyang disampaikan lé Panglima Daerah meunoe, tapeurbaiki kinerja organisasi Partai Aceh dan KPA. Sehingga setiap usulan masyarakat, setiap aspirasi masyarakat, meunyoe jamaah gét, jamaah meuatô, tertib, han akan hana nyang han berhasil. Insya Allah berhasil. Insya Allah keinginan daripada ureuëng Aceh akan trok bak tujuannya. Teungku-teungku mamandum, kaum mak dan kaum ayah mamandum. Bagi lôn tuan, secara pribadi, dan nyoe lôn tuan sampaikan dikeue Ketua Kabupaten Pemenangan Partai Aceh Kabupaten Bireuen, Teungku Haji Rusli. Bagi ulôn tuan secara pribadi, nyoe nakeuh saboh tanggong jaweueb nyang cukup rayeuk ateueh keupeurcayaan nyang ka geujok lé jamaah. Sehingga ulôn tuan harus giat bekerja untuk saboh kursi nyan. Pakon? Karena meunyoe gadôh saboh kursi nyan, nyang akan rugoe adalah Partai Aceh. Untuk nyan mamandum, DPRA nyan na lapan droe calon dari Partai Aceh. Di DPRK sesuai dengan DP na padub-padub droe calon. Tanyoe mamandum na tanggong jaweueb agar kursi Partai Aceh dari Bireuen tetap full limong boh kursi lagée nyang ka geuamanahkan oleh pimpinan. Dan nyoe akan jeuet, akan berhasil talaksanakan meunyoe ban lapan droe caleg nyoe na keumampuan bekerja nyang sungguh-sungguh bersama dengan KPA, bersama dengan Partai Aceh, bersama dengan tokoh-tokoh masyarakat mandum. Karena peue? Karena kemenangan nyang akan tacok nyoe kon kemenangan Partai Aceh, kon kemenangan KPA, tetapi kemenangan nyang akan tacok nyoe nakeuh kemenangan rakyat Aceh. Teungku-teungku mamandum, sithon nyoe, meunyoe ureuëng peugah hana le nyang dicapai oleh pemerintah Aceh, nyoe saboh debat. Jeuet beutôi, jeuet hana beutôi. Tergantung dari sudut teuh takalon. Tetapi lôn tuan peugah di sinoe, dikeue ureuëng-ureuëng tuha lôn nyang leubeh treb, leubeh jiôh udeb, leubeh treb udeb daripada ulôn tuan. Cit neupeugét saboh perbandingan, neucét-cét perbandingan nyan keutika neuéh malam. Soe leubeh gét? Peumeurintah jinoe deungon peumeurintah sigohlom nanggroe karu. Soe leubeh mangat akses hubungan teuhadap peumeurintah jinoe deungon peumeurintah sigohlom masa karu. Neukeubah peutanyaan nyan untuk geutanyoe mamandum watée taéh malam takép-kép. Teungku-teungku mamandum, kaum mak dan kaum ayah. Sithon nyoe peumeurintah Aceh le that geupeuabéh watée teuhadab peujuangan politik sithon nyoe. Tanpa keumudian geutanyoe meunafikan peumbangunan, teutapi dalam sithon nyoe memang fokus daripada peumeurintah Aceh adalah menyelesaikan pekerjaan-pekerjaan rumoh politik nyang gohlom selesai. Persoalan Wali Nanggroe ka selesai. Persoalan bendera mantong dalam tarik-menarik. Persoalan-persoalan kewenangan antara pemerintah pusat dengan pemerintah Aceh pih mantong tarik-menarik sampoe saat nyoe. Bahwa pemerintah pusat patut tacurigai punya keinginan untuk mengelabui peue nyang ka geucapai dalam MoU Helsinki. Patut dicurigai. Dan untuk nyan kheueh Partai Aceh harus menang. Partai Aceh na kheueh partai nyang na tanggong jaweueb, partai nyang na keuwajiban, partai nyang akan peudeun MoU Helsinki nyoe untuk teutap jeuet diimplementasikan oleh pemerintah Aceh. Hidup Partai Aceh! Pakon teungku-teungku mandum, kaum mak dan kaum ayah. Udeb Partai Aceh nyan bak MoU Helsinki. Nyawöng Partai Aceh nyan bak undang-undang pemerintah Aceh. Dan nyawöng pemerintah Aceh pih nyan na bak MoU Helsinki dan na bak undang-undang pemerintah Aceh. Untuk nyan kheueh teungku-teungku mamandum, pembangunan, kemakmuran, keadilan, kesejahteraan nyan mamandum na dalam MoU Helsinki. Tinggai tantangan bagi geutanyoe adalah, tinggai saboh cabaran nyang geukheun lé awak Malaya terhadap geutanyoe adalah, pakiban keumampuan geutanyoe mamandum ureuëng Aceh nyoe tapeutimang capaian-capaian politik nyang lahé dari darah-darah ureuëng nyang ka hana lé. Nyoe kheueh nyoe nyang geuamanah bak geutanyoe. Pakiban cara tapeutimang ata alah nyan dari nyang meutuléh meunjadi meupeulaku. Kon hanya meutuléh, teutapi meupeulaku. Dan tanggong jaweueb nyan na bak generasi geutanyoe, na bak jameun geutanyoe. Dan insya Allah geutanyoe sanggob meulakukan nyan deungon keubeusamaan. Udeb Partai Aceh! Teungku-teungku sekalian, kaum mak dan kaum ayah. Berhubung ka lewat that watée dan seupôt lôn pike akan malam. Untuk nyan lôn akhiri silaturahmi politik uroe nyoe bahwa geutanyoe teutap optimis, geutanyoe teutap yakin bahwa geutanyoe na bak jalan nyang beutôi, na bak jalan nyang teupat keu arah cita-cita geutanyoe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Teungku.